Ujang niatnya pengen pasang aplikasi tidur biar tidur si asu ini makin pules, tapi malah ngerekam suara kayak ngigo apa badan gesek-gesek nggak jelas. Tengah malam buta jam 2, tiba-tiba kedengeran bunyi krek-krek kayak ada pencuri lagi ngacak-ngacak barang dia. Dia yang masih setengah sadar nyentak, "Woi, lu ngapain monyet?" Dijawab suara cowok berat, "Diam lo, nggak ada apa-apa." Padahal mah dia cuma berduaan doang di rumah sama bocahnya yang masih kecil. 2 malam berikutnya tuh aplikasi masih aja nyimpen bunyi krek-krek setan yang bikin bulu kuduk berdiri semua. Sampai akhirnya dia cabut dari tuh rumah kayak dikejar setan. Abis dia pindah baru dah tuh suara-suara iblis hilang nggak karuan.